Hola amiguitos, ¿cómo están? Esperando que disfrutando de estas clases en línea del Jardín de Niños Guadalupe Victoria. Muy bien, vamos a hacer una recopilación de lo que hemos visto hasta ahorita. Recordamos que la música tiene sonidos y que podemos hacer sonidos con nuestro cuerpo. Ya exploramos todas las partes de nuestro cuerpo que pueden producir sonido, todas nuestras partes sonoras. Ya tenemos claro que produce sonidos más fuertes y que partes del cuerpo producen sonidos más queditos, más bajitos. También exploramos los sonidos que podemos hacer con cosas de nuestra casa, lo cual pues fue muy divertido ver que todas las cosas que tiene mamá o papá y que nos pueden ayudar para hacer música. No sé, yo cuando estaba chiquito me gustaba mucho poner varias cubetas y hacer como que estaba tocando una batería. Y desde muy chiquito me gustaba la música. Entonces ideamos varias formas, cubetas y todo eso, ollas y cosas hermosas. Bueno, pero hoy vamos a ver que también en la naturaleza también hay un universo. Hay un universo de sonidos, hay un universo de música en la naturaleza que podemos ir descubriendo poco a poco. Y uno de los sonidos más hermosos de la naturaleza los producen los animales, el reino animal, que produce muchos sonidos vastos y que si estamos en un bosque, pues escuchamos toda una armonía de sonidos. Cerramos nuestros ojitos, podemos escuchar cientos de sonidos hermosos. Entonces, pues hoy vamos a imitar algunos sonidos de esos animales. Ya ven que hicimos sonidos con nuestro cuerpo. Bueno, pues nuestra boca produce muchos sonidos imitados de la naturaleza. El sonido de un perro, de un gato, de un pato, etc. Entonces, pues vamos a tratar primero con nuestra boca de hacer todos los sonidos de animales que podamos hacer, ¿sí? O sea, imitar al animalito que ustedes quieran. Y obviamente hay unos animalitos que les va a costar mucho trabajo. Entonces, vamos a ver qué animalitos podemos hacer. Y también, para reforzar nuestro aprendizaje, voy a ponerles una canción que nos vamos a aprender. Y este es el sonido que producen los animales. Se llama el sonido de los animales. Entonces esperamos que les guste mucho y que sea una actividad muy divertida. Cada vez que nos lo pida la melodía, pues vamos a tratar de hacer el sonido que nos pide la canción, ¿sale? Bueno, comenzamos. Vamos a jugar a los animales, vamos a jugar a los animales, vamos a jugar a los animales, vamos a escucharlos tú y yo. Dime si tú sabes cómo hace el perro, vamos a escucharlo tú y yo. Dime si tú sabes cómo hace la vaca, vamos a escucharla tú y yo. Dime si tú sabes cómo hace el borrego, vamos a escucharlo tú y yo. Vamos a jugar a los animales, vamos a escucharlos tú y yo. Dime si tú sabes cómo hace la gallina, vamos a escucharla tú y yo. Dime si tú sabes cómo hace el pato, vamos a escucharlo tú y yo. Dime si tú sabes cómo hace el elefante, vamos a escucharlo tú y yo. Vamos a jugar a los animales, vamos a escucharlos tú y yo. Dime si tú
sabes cómo hace el puerco, vamos a escucharlo tú y yo. Dime si tú sabes cómo hace el gato, vamos a escucharlo tú y yo. Dime si tú sabes cómo hace el caballo, vamos a escucharlo tú y yo. Vamos a jugar a los animales, vamos a escucharlos tú y yo. Dime si tú sabes cómo hace el lobo, vamos a escucharlo tú y yo. Dime si tú sabes cómo hace el gallo, vamos a escucharlo tú y yo. Dime si tú sabes cómo hace el oso, vamos a escucharlo tú y yo. Vamos a jugar a los animales, vamos a escucharlos tú y yo. Dime si tú sabes cómo hace el mono, vamos a escucharlo tú y yo. Dime si tú sabes cómo hace el burro, vamos a escucharlo tú y yo. Dime si tú sabes cómo hace el ratón, vamos a escucharlo tú y yo. Vamos a jugar a los animales, vamos a escucharlos tú y yo. Dime si tú sabes cómo hace el león, vamos a escucharlo tú y yo. Dime si tú sabes cómo hace la serpiente, vamos a escucharla tú y yo. Dime si tú sabes cómo hace la rana, vamos a escucharla tú y yo. Muy bien, amiguitos, ¿qué les pareció la canción? Está muy divertida, ¿verdad? Esta actividad de producir sonidos con la boca y luego escucharlos también en la canción, pues es muy divertido. Bueno, vamos a dejar una tarea, una actividad para realizar, para enseñar a la maestra y para llevar un registro de nuestras actividades, ¿ok? En una hojita vamos a poner recortes de los animalitos que nos fue más fácil hacer su sonido o imitar su sonido, y los vamos a pegar en una hoja. Y vamos también a recortar los dibujos o las imágenes de los animalitos que nos costaron más trabajo imitar, o que nos costó trabajo hacer con nuestra voz, con nuestra boca, los que nos costaron mucho trabajo. Entonces también nos vamos a poner en una hojita y vamos a ponerle a la hojita los sonidos de los animales. ¿Qué les parece? ¿Sí? Bueno, pues espero que haya sido divertida esta actividad y que sea muy de su agrado, que haya sido de su agrado. Muchísimas gracias y nos vemos en la siguiente.